Tiprasani community Chinese da kwlai? Chini rajarok agi Chinese da? Chinese rajarok Tripura o rule da khlailang? Phaidi tinino o video o chwng salainai moni itihas history. Oro chwng China ni simi start khailainai. China ni mung kokthai boroni naharjakha hinkhe Qing dynasty ni. O Qing dynasty ni bagwi kisa chwng sawi khwnarinai. Qing dynasty hinkhe first emperor dynasty and kwcham dynasty China ni. Qing dynasty songchajakmani bosor wngkha 221 BCE ni simi 206 BCE jora tongkha, 15 years jora. Rajani mung hinkhe Qin Shi Huang. O raja boni molo onekno development rok khlai thangkha. Trade, improvement, agriculture, revolutionary development, military tactic, transportation tei weaponry rokno develop khlaikha. O raja Qin Shi Huang hinkhe self proclaimed tei first emperor of Qing dynasty. Mo wngkha short itihas history China ni first raja ni bagwi. Phaio tabuk question, tamo category o chwng Tiprasa community le kwlai? Moni answer hinkhe Tiprasa community rok rule khlaijakya Qing dynasty bai. A period o, a somoyo bo naki chini ancestor rok, chini raja rok bo borok bai rule khlaijak o. Tripura ni dynasty bo kaisa onek kwcham dynasty kingdom. North East region o Qing dynasty ni sai phano se Tripura dynasty onek kwcham. Oro kunu mohai itihas history kwrwi je Tiprasa community rok Chinese hwnwi. Chwng Tiprasa rok onek proud feel se khlainani nango. If chini ancestor raja rok Chinese hinkhe chwng deny khaya. But kubui koktwma hinkhe chini community ni nijeni kingdom tongo, nijeni dynasty tongo. Qing dynasty ni sai phano onek kwcham. Chini rajani kingdom ageni simino tongo, present time of Mahabharata, Maurya Empire, Mughal period and British period jora extra. Chini kingdom ni mung hinkhe Tripura, Tipra, Tepra sinijago joto historical empire and small evidence of our existence history itihas hinwi. So paithago kok kaisa muitu narwkdi, jephuru buini bosongni bororok chwngno ringo Chinese rok hwnwi mwnwio chini mwkhang nugwi, borok kunu siya because borokni bokhorogo kunu kwrwi, gyan kwrwi itihas history ni bagwi. So paithago bahai nangjakha norok mohai informative knowledgeable video teibo mohai rajani history video rok bwskangni salmari o chwng research khaiwi norokno sawi khwnarinai. Hambai paithak jora naitongmani bagwi.